Welcome. It's a Hanifa YouTube channel here. Tiyembekezese kuti zipani zambiri simwazi tukaso mu mgwirizano watu salasa pawetu kuti bisogolo kuza isemu cha 2025. Zitengera kuti atsogolera zipani za kuona bwanji kagwiridwe ntchito kawo ngati zipani zimene zili mu mgwirizano. Ndiye amene aone kuti zikusemphana ndi chikhalidwe chawo chimene mwina pa Chingerezi nkozo mene ma ethics awo. Amene aone kuti zikusemphana kwambiri ndi zimenezo komanso zimene anagwirizana ndi kukhulupirira kuti atuluka ndithu. Koma amene mwina akukondweretsedwa ndi mmene zilili mtiwona akukhalira mmene mpaka kumapeto. Kuchoka kwa olemekezeka ka mzichiwambo ku Tonse Alliance kwa ineyo sikodzidzimutsa chifukwa chakuti mmene ndimadziwira chikhalidwe chawo chiwambo. Ngati munthu amene ndakhala nawo kwawo ndi munthu amene amakonda kwambiri za mtendere. Komanso nkhani ya corruption amadana nayo kwambiri. Kaya kapena chifukwa chakuti munthu ndi lawyer by profession sindikudziwa. Komanso ni mkhristu. Ndikutha kuona kuti zambiri zimene zakhala zikuchitika zakazikuwapsinja koma mwina amafuna kuti aonetsesekaye kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndiye kuchoka kumene achokako sikundidabwisa anayenera kuti achokedi. Chachiwiri nchonena kuti machitidwe ya Tonse Alliance ndikukhulupirira kuti okhumudwa siya chipambo okhawa ndi ambiri koma mwina enawo akusowa machokedwe ake. Koma achiwamba apereka chitsanzo chakuti mmene nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno ikumenyedwera ikuwapasa iwowa mantha kuti sititha kumenya nkhondo imeneyi ndi kupambana mmene tikuchitira. Zimenezo zikhoza kukhala zinthu zina zimene zikhoza kupanga chiwambo kuti achoke. Choyamba mwina kulingana ndi umunthu wawo sizigwirizana ndi mmene zinthu zikuchitikira. Chachiwiri zimene anagwirizana ngati Tonse Alliance kuti athana ndi katangale ntchito yake sikuyenda ngati mmene imayenera kuti iyendere. Chachitatu zikuonetsa kuti panopa nkhondo yolimbana ndi katangale uja yasintha ikulimbana ndi machizuma. Ndiye poona zinthu ngati zimene zikuoneka kuti nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno sitikana nayo. Ndipo ndikukhulupirira kuti akamzichiwambo olemekezeka sakufuna atakhala mbali imodzi yoti alephera kuthana ndi katangale nthawi imene chipani chawo ndiwo anali mboma. Kwa hiyo zilita kabisa kweni kifanya kuti mwina Petra aona kuti zina zomwe mgwirizano mwina unalengeza maawe sisi kufanya ichedwa. Ndipo akumati akayang'ana nkhani ya kuthana ndi kuthuthi ndi katangale. Komanso mwina nkhani ya fedeza tembo ndi zina zote. Akumona kuti sizikutheka mmene wamayembekezera ndipo mwina sanjerize manga chipere kulingotuka mugwirizano mwina zosadabisa kweni kulingalira kuti walingalira anthu kamigwirizano amapanga mgwirizano mmenewo anapanga chifukwa cha isankho ya 2020. Ndipo poyang'anira kulisa chisankho ina ya 2025 amangoyenera kuti mwina nthawi yabwino komanso machangu aneneretu zimenewo akulingalira poyang'anira chisankho cha 2025. Ndipo ndikuona kuti tikamapita kutsogoloko titakuonanso ambiri ena amene ali mugwirizano amene wakutulukamo chifukwa chakuti panopo azikauta akuang'anira chisankho chomwe chikubwera cha 2025 chomwe kwa Malawi amene angadzavote aziyang'anira kwambiri kuti kodi boma lachita chani mu zaka 5 zomwe zinapatsa kuti alamulire dziko lino. Ndipo ngati pali zokhumudwitsa zina ndi zina zomwe sanakwaniritse anthu adzakhala akulingalira kumene akukaponyanso mavoti. Ndiye kuti ndikakhaizira kuchakuwa kwenikweni kuona kuti mamembala ena asomera mgwirizano umenewo akutulukamo kapena akunena zoti iwowo akamayang'ana 2025 adzayima pawokha.